Lawngkang Khe na ci la om in cin, Pa Khe na ci la om in cin, Sia Khe na ci la om in cin. In i theih dandan in a ci ni maw. I ngaih dandan in sam leng amah khasia tuan kenteh in, tu laitak bel amah sia sem hi na, gospel a pai kawikawi, Kawlgam hi ta leh khamtung gam, tun hi gamdang ah zong i pai kawikawi Pasian thugen a, a ki-ap Pasian nasem a, tu laitak amah i kipiakna hi. Nidang in a ci leng bel, ko i khangual lai in a ci leng bel amah i khamtung gam ah lasa siam masa ci ni maw. U Ampau cite pawl, lasa siam pawl hi na, stage uh bang a bawl uh tak ciang a ko Myanmar khuasung pan a hua leilum a leivui lak a kitai kei hi na. Hua sanggampa Khaipite innka bang a zang uh hi na mau. Tua hun lai khawng a en drum cih khawng, electric guitar cih khawng kimu kha nai lo in, tua hun lai pek tua lai ci leng 1970 le cih khawng hi ding ei ve. Tua lai pek a na kipan khin uh hi na, ei mi lak ah, Zomi lak ah lasa siam masa pawl hi na. In tu hi na, a tamzaw Zomi lak ah a thei lo zong ki-om nawn lo ding hi na, tuni na amah ei khua ah hong pai kha thei a lan cong ci ni maw. In hong pai bel hong pai nuam mahmah, en zong sam den kei mah maw, ningkum lai khawng in a zong in a tutung pen amah i sia bel a zin in a hih lai ah a niu mate, Pi Niang Bawi kiang a hong hawh le a beh phungte zong, bopite zong mai tak ciang a cia sanggam teng tawh kimu hong pai kawm hi na. Tua kawm kal in a hih Zomi a om ko, Zomi innkuante tawh kimu thei na hi mun a nakpi takin a angtang in a lungdam ung cih hong gen masa nuam ing. In tua hi na, ko hih Portland khua bel ei Zomi zat thum val khawng om ung hi na maw. A innkuan in ci leng, za val zan 50 kim ki-om in cin. Pawlpi pen ei Zo kampau pawlpi nih, Kawlgam a zang pawlpi khat, tua ciang RC pawl khat maw, cih dan a a na om hi ung hi na. Ahi zongin a, hih lam minam vai ahi zongin a, a tuamtuam dan a kahna, Zomi innkuan sepna bawlna vaite khempeuh bel innkuan khat mah a bang lian hi na, kithupuak mahmah hi ung cih tua hong theisak nuam ung. Tua hi in tuni tak hun gelna pen a masa in a ci ni na, nang i laphuah na sak ngei khat hong sa inla, hiah innteeknu Lulun tawh amah zong hih lai-ah ko lasa siam vive hong hi na maw, ko kua pen lasa siam vive, hiah mentami vive hong ngeingai hong hi na. Ko mawza sang bel hong nasia mahmah ding hong hi na. Lau ngiat a nei lo hi hong. Tua mah kihta lo. A kawi ngeingei deuh. Ko a nupi ngia pawl hi a ci vive hong hi na. Cin, khutbetna tawh muak pah ni maw taw. Lasak khit ciangin ah i hunte khempeuh maw taw, hiah ei ko khua a kum tam pen cin hiah Pu Kham in ah Pu Nam Nara thu ngetsak hen la, hiah i siate, ko pawlpi siate vekpi in om ahih teh hangin ah tutung pen hiah i pu thungetna tawh i hun teng akna neisak ni in ah, tua ma in ah lasakna tawh hong ni leh. Buh khuh vei cih takin vei ing in ahi zongin ah, kidem nai lo ahi ciang a panna ka ngah kei bang a zong phamawh. Pasian. Lungdam sam ing ei Topa, Poland, Zomi innkuan in hih ci bangin Pau Sian, ka sanggam Pau ahi, siapa dawn theihna le amah tawh i kupkhop theihna hun lem, hun hoih hun nuam hong pian ahih manin lungdam in na min hong phat ing. Amen. Pa Pasian, siapa zong hong paina gim mah le launa linna tampite hong phuk mah le tuate khempeuh pan na honkhia cidam takin hih lai nong tunsak zong lungdam in na min hong phat lai ing. Amen. Ko zi pute in zong Pau Sian hih ci bangin ah amah tawh holim khawm dingin hun pha hong pia ko Pasian, tu le kum tawh na min phat khawm ta hen. Amen. Tuni in amah hong puak thuphate in zong ko a dingin ah, Pau Sian nuntakpih thamdon kote gente khempeuh zong ama dingin ten kan sai dingin. Topa, hih ka hunte uh a kipat a lai zong a tawp zong nangmah Kha Siangtho in hong luah khum cin. Hong kum Topa Jesu Khrist min ka hun ka vai khempeuh kong ap hi Pau Sian aw. Amen. Lungdam ei le. Ko khua ah hih lai-ah a neu pen pan a lian pen dong Zomite hi a, in naupang mahmah na sak hang Mangpau ko paupih se kul lo. Zokam siset mah tawh paupih le, Zokam mah hong dawng setset ding hi na maw. Ko khua pen khuadang tawh kibang lo. Keite Zomi a ci pawl hi lo maw. Tua hi na tuni tak pen i hun suak taktakin zang ni na. A masa in ah hih siapa in ah thugen nop bangbang ci ni maw. Pasian lamah, kha tha lamah thapiak nopna ahi zongin ah, hih khangnote pattah zia ding le khangno music tawh kisai na ngaihsutna bang dan om ci ahi zongin ah, hih tun hih US gam sung na paina zong mun tampi om ding ahih ciangin ah, hih khua nong tun tak ciangin ah ko hih lai-a omte hong koici muh na hiam cih bang ahi zongin ah, nang i hoihsak bangbang khangno makaih dan ding music lam ahi zong, la lam ahi zong maw, thugenna ahi zong, hanthotna ahi zong hong nei inla, tua khit tak ciangin ah, hih tutung pen ko cih mah hun ah ka neih nai lo hih Zomi khangnote maw, i khangthakte la kilenna khat kinei hi na, tua lai-ah hih bangci a let song sang zaw deuh teng zong na sam ung hi na, tuate tawh ma nong kizaih khoppih lecin cih zong request nuam ung hi na. Tua khit tak ciangin ah hih lai-ah tuni a pai thei a kuamah peuh in ah i lungsim a om bangbang, biakna lam ahi zongin ah, social lam ahi zongin ah, dotnop bangbang ahi zongin ah, bangci dia suak taktakin ah, na lungsim uh a na dotnop uh, na kihopih nop uh, na theih nop uh thu a om leh khat khit khat maw, na lungsim uh a na ciamteh unla, tua kiholimna ci ni maw, kiholimna le ama ung kikupna suak in cin. Tu in ah a masa in ah aman eite a dingin ah hanthot nopna ahi zong thugen nopna hun nei hen. Khut beng nang tawh muang ni leh. Ai, lungdam peuhmah ei. In tu laitak minam tawh kisai in ah a tavuan lak pen Central Zomus ah Vice President ka hi a. Tua khit ciang Zomus tawh kisai ken ka khualzinna peuhpeuh ah Zomus ka phuhsak a. Kei phuh nu bek pawl khua 50 kim dektak om. In tua pen bel a lungdam huai khat ah, Zomus ten fund kinei lo ahih manin ah, Zogam Gospel te ka khualzin kawm uh a ka phuh hi na. Zogam Gospel te tungah zong a lungdam huai khat. Tua khit ciang Zogam Gospel leuleu ah, kei zong a Pasian a dingin ah, kei tumtak zong ki-ap sam ahi zong, a mite dan a Lai Siangtho hong in ah, gospel pai kei cih zong hi khol lo ahi zong, hong itte nang sam in hong sap ciang a tualzin kawikawi a om pen ka sponsor pa uh Sia Zam Bawi tawh ka kimuh tak ciangin ah, U Kam Khen aw, Kawlgam, Kawlte lakah mission ka sep zawh pen kum 10 val ta. A khiatna mahmah om kei, ka lungkim kei. Kawlte pen i huh zawh laiteng, ka pi tawh dan lulu om in ah, i huh zawh nawn lo ciang na nam hong thang zel in ah, ka lungkim kei. Tuate lakah sum tampi tak bei, hun tampi tak bei, thatang tampi tak bei. Tun ah Gospel khat phuan ni in ah, nang speaker hong sepsak inla, ken sponsor hong sem ning in, Kawlte laka ka mission sepna sum khempeuh Zomi ta din zang, i gam a din zang, Zogam Gospel phuan ni ci-in ah ka phuan uh a, tua santak ah, ko Zogam Gospel te tua bang dan in ah ka siapa uh sponsor tawh mai ka ding uh a. Ya, sanggampate khua, Haicin bangah, Guite kual, i Tuiphumte i zumpi ding a sikkang ka leisak uh a. A sikkang lei bek tawh pha loin a maiteng i kawkkawk uh in sibuai ciang khawng i teng kizang thei leh ci-in a lungsim uh thei kaih ciang bawi tua teng, teng thum man, bulldozer kawmsak in a ziksak e. Ka cihnopna ah ko Zogam ka pai kawikawina va biakinn sikkang ka leisakna mun uh zong om. Tua khit ciang, Kawl biakna khawng a sang a lakah pawlkhat khawng zong Zangkong a ka siapa tawh ciahpih in ah, ei ka pi lawm ah bang in ah kipan ta in ah, tua khit ciang tagah hi tuan lo, nu le pa hamsa sang kah zo lote Zangkong ah ka kahsak uh a, ko ka paipaina uah a kiphat ka hi kei a, ka siapa uh hoihna zong hi in cin. Zogam Gospel pen ka paipaina uah sumpi non let khan lo. Let khan lo ka cih tak ciang Zogam i zin ta ding, sum dong ni cihte pawl pen a let khan lo bang hang hiam cih leh Malaysia bangah khat bang, U Kham, ken a kong kikhopna hang ken sumpi nei lo ci ta ngial in. A tua bang mawk peuhmah pen ngeina om kei cin ko ka paipaina uah, tua dan in ah i minamte huh zawhzah in ka huh uh a, ka siapa bangin pite khat mu leh 10,000 na pia, pute khat mu leh 10,000, 5,000 na pia in ah, tua bang dan a biakinn lam khawng a mi lo, bilat mi khawng ka piakna khawng zong tampi tak om kawikawi. Guitar nei lo, guitar hoih lo khawng om leh na guitar hoih kei in ah, zingsang ciangin tangvalte nih motorcycle tawh Tedim va pai, ua Zangkong store ah guitar na deih pen uh va teng ci-in ah, tua bangin ah a va la uh a ko Zangkong store te tawh innkuan khat mah bang kai ciang mah ko ka ciah ciang mah sum sian lele maw cih dan in ah, minam ta dingin ah ka sep zawhzah un ah ma a pang a a sem ka hi uh a. In ken bel tuna zong tung leng, 19 ni ciah ding, 26 ni in ah, 25 ni ciang lungdam bawl ka zi ka ta tawh om pak ding, 26 ni Kawlpi leng ding, 27 ni an nang a kipan ding crusade kum thak lo. Tua khit ciang khua 10 val khawng mah zin dingin phalbi lai ta leh a kizin hi in ah. In ka paipaina uah bel nong piak lo a phamawh pen bel an le zan puan nong piak kei uah la kisik hi a. Phalbi lai ai ciang maw. An le zan puan nong piak kei uah la kisik hi pang ci na. Amau zong nuihza bibel tua khit ciang Zogam Gospel ten pen i ko sungah RC zong om, Seven Day zong om, EBC zong om, Tuiphum zong om, ka guitar mu pau deihpi bang ci leng CBCM te cih bang, AG khawng zong om, ko pen pawlpi thu gen vet lo. Pawlpi thu gen ka paipaina peuh uah, Nengtong Kamkhen hong pai ding ahih ciang ci-in ah, i lo giakte bang hong ciah in ah, lungdam bawlsa nek a kikhawm nuam lote na leng Kamkhen ciang muih ngai ni ci-in pai. Tua khit ciang, ko ka gen uh pen gupna thu le ki-itna lian ahi a. Gentehna in, ko Seven Day te man pen, ko Tuiphum te man pen cih bang lungsim i neih lo ding. I utna pawlpi ah bel om ding ahi zong, vantung pana permit ngah a kiphuan pawlpi khat zong om lo ahih ciang a. Tui khawng pawlpi khawng tulsa khawng a phuat phuat a ua sia khel khat khat peuh i phuat hi lel tak. Tua pen buaipih kei ni, ahi hang pawlpi na utna peuhpeuh va om un ahi zongin ah, na ki-it un a diakdiak in ah, Selbungte bang ci leng pawlpi li om in ah, tua pawlpi khat le pawlpi khat kihuat cih takah kihua in, no pawlpi in gupna ngah kente ko a man zaw cihte pawl ai. A no vantung thu khen in no Selbungte ci ken kiseh lai zang hiam? A thu khen ding om le no khuate in kiseh masa zenzen kente. Bang hang ki-it lo. Sungta pu tu na keu maw? Beh khat phung khat, u khat nau khat. A kipai thei ding kuamah om lo. No ki-it leu cin no a hampha ding. Ki-it un. Gospel Baptist te in ah Nipi ni zingsang an hong nekpih in ah, tua santak a an nek ma thungetna ding ah a siapa un, Sia Kam Khen aw, ka biakinn uh ni suak hak lua in ah, ni suah baihna a tuah nuam ung in ah, thu ngetpih lecin hong ci lai zang e. Ken thu bel ngetpih kei ning, kei thu nget leng ka ihmut suak pah. Hong ngetpih kei ning, kei zong ka zi thungetsa bek mah muang a mah. Ahi zongin ah ka sep theih khat nitak ciang sepsak ning ci in ah, nitak sermon ka kipat ma in ah, i sanggam Gospel Baptist Church te in ah a biakinn uh ni suak hak lua, ni suah baihna a tuah nuam. Tua ahih manin ah ei a cian lai pawlpi thumte thakhat ka kuan ding a ci teng khut lam ka ci a, khuazang in lam. Kei mai-ah lam in ei uh te na khut lap uh, i Topa nuam hi, i Topa in mu hi. Na na kuan takpi un ci in ah, tua teng tawh ka nusia. Tukum Chin Amyotha Ni, Zomi Nam Ni, Tuimui ah Zogam Gospel te a bawl ding in hong sam uh a, Tuimui ah bawl ding pai. Tua santak a bawlung zong kidemsak in ah, khap zong ko Zangkong panin ah khap zong leisa puto in bawlung kidemsak. Tua santak bang a phuanpuai bang kei bangin va hong veng aw. Cin, tua santak a bawlung ka thugenna phittumte peuhmah kuamah gum thei lo ding maw. Phittumte kuamah gum thei lo ding. I kitotna pen phittumte i a gum, a gup a om ciang a, tua hang hi ci in ah zong siangtho tak a kizo e. Tua le Nipi ni zingsang kei tho nai lo. Sanggam Selbungte nungak pawlkhat le tangval pawlkhat ka lupna kiangah, Sia Kam Khen aw, vok go khin ung, nong pai loh phamawh ding ci lai zong. Amah hiah i sanggam pan thei ding e. I motorcycle tawh minute 15 khong tu pai ve. In tun motor lam zong nuam tak a tun maw. In a tua kei Nipi ni zingsang a hai, Tuimui a thugen ding pen a tua bang a lak phei ciang vua, ka siapa kiang, Sia, nang Tuiphum biakinn a hun na zang in la, na kei Selbung va pai ning ci in ah ka sut aw. Nungak pawlkhat, tangval pawlkhat tawh pai phei in ah, tua santak ah sanggam Gospel Baptist Church te biakinn thakhat kuan ning a ci teng, na kuan takpi uh hiam, na lam takpi uh hiam ka ci leh, Sia Kam Khen, ko thumang lua. Ka khuazang uh a tua biakinn a tha ka kuan bek tham lo uh, a biakinn hon nading zong pawlpi kim a sum hong dong uh in tua. Tua hi Zogam Gospel te ding. Amen. Tuiphum ten biakinn a lam leh AG ten a plan pau na si un. Seven Day ten a kongkhak na si un. Hih pawlpi pan nuak lecin zong tua pawlpi i tun mel a kithei lo. Na na ki-it un, no a hampha ding hi na nute. Amen. Ken hih banga kong lungphanmawh zenzen pen, kei Zangkong pan no ngawlmawh zenzen to laizang cih pen bel i kitot, i kisel, tak lo pipi a, phattuamna om lo pipi a i om teng ka lungphanmawh man hi zaw hi. In ko pawl in gupna ngah inte zong na ci tuan kei un. Tuate ngah kente zong na ci kei un, na ki-it un, na ki-it un, no a hampha ding hi le lute. Nuam mahmah hang ci-in ah ka gen a, tu laitak ka deih pen tua hi. No US a pen nidang pawlkhat gamdang paite, Zangkong a maw, i dollar chia son khat om ahi. Dollar 5 i ciang a pawlpi phuan maw. Tuna zong US a campaign chia song me maw. Sakapian chia mate. A siate na campaign sak ai ciang ama pawlpi a lutsak pahpah mate. Saka naupangte siam ta in tua tang thei pha nawn kei uh. In upna tawh kiphuan ni lo in ah, ei mi tampi tak in ah ka genkhial le zong maisak un la, Pasian nasep pen thamen sa letmat dan khat in kituak in mate. Topa lenggah huan a nasem ahih lam kitel lo. Nekzonna peuh in kinei. Tua bangin i hih ciangin ah i minam i khanto ding zah in ah, i ki-it ding zah in ah kikalsuan thei het lo. Tuni in ah kei mangma lopi a hih banga hong pahtawi a hong tuppih Zomi Innkuan makaite zahtakna hong pia ing. Hong pai khempeuh zong zahtakna le itna hong pia ing. Bang hang hiam cih leh ei mite a kipahtawi thiam lote hi a, Nungak khat in a sam hong kilsak leh, a sam kil tawh kilawm kei ta kei. Khedap tul sang bulh leh a kheng het ta ve pen ci mi. A taktak a kinuampih theih ding thupi hi maw. Tuiphum pa Zo Hang a suah laitakin ah a nu le a pa bek nuam lo. A beh a phung zong nuam, a khuapih tuipihte zong nuam hi cin Lai Siangtho sungah om. Ei pen kinuampih lo lua kisa ko leilum bangah naupang khat suak le lante ye khat suak hi peuh a kici. I kinuampih theih ding thupi hi. Tua khit ciang USA te na sum uh siangtho mahmah hi. Ka lungdam dan hi. Na sum uh siangtho mahmah hi. Mian tawh na ngau kek khat zong om lo hi. Ka nawh tangtang uh in. USA te sum pen siangtho luai mai. Ko Kawlgam khawngah mi khat in mawtaw hong lei ding, sum koi pan a ngah nei a ci le cin ngen ngam lo ding. A man zong om inteh, a man lo zong om inteh maw. USA te na sum uh siangtho mahmah hi. Na sum uh siangtho ciang na lungsim uh na siangtho sak ko maw. Sum siangtho nei na pi uh cin, tua pen na lungsim uh a nit le zong na sum uh nin toto bek ciang a. Ina, nuam ang e. Ko Zogam Gospel te i mutu ka Lai Siangtho bulphuh pen Hebru a lian 11 a neu 6na hi na. Upna lo tawh kuaman Pasian lungkimsak zo lo hi ci. Amen. In Pasian lungkimna kizong tek e maw. Kei bang Tuiphum pawlpi a sihpih ngam pa ka hi a. Ka pa pen Khup Topa Tuiphum, ka nu le ka pa pen Nelson Topa, Lettha theihna Tuiphum pawlpi a sihpih ngamte ka hi uh hang. Tuiphum pawlpi bylaw pen a tuamtuam khong ka hih ciang, tui kiphum nai lote nek khong ne thei lo ding, me khe thei lo ding, makai zong sem thei lo ding cih khong a tuamtuam tampi tak om e maw. Ina tuate pen a Tuiphum pawlpite na Pasian maipha ka zonna mah uh hi a, a sia ci hi keng e maw. A tua mah tawh Pasian maipha ka mu mawk uh tam. Sanggam AG-te bangin Kha Siangtho letsong ci-in ah Pasian maipha zonna mah hi, na mah in ah kam tuam paupau kei e maw. A pau thei lote bangin sin zenzen zenzen in pawlkhat bangin ah a pau thei lo pipi, mi siangtho a sak ding uh tin phuak tawm in pau pom ci dan. A khial a ci lo Pasian maipha i zonna maw. Ka gen theih mah bangin sanggam SDA te bangin ah Pasian maipha zonna mah un ah, lim mahmah ta se le voksa bang i tan kenkanna pen Pasian maipha i zonna mah e maw. Ka tanu a lai pen UPC te khat tawh kiteng in ah, UPC upna um lo kei e. Nikum a Zangkong paisuk in ah, amah Tahan a om in ah, a naute Lai Siangtho hong ni om ahi ve. Ei a i Tuiphum upna pen man lo hi. Jesu Pasian, Pa, Ta, Kha Siangtho ci bang lo hi. Jesu min tawh tui kiphum ci kei a naute hi kei. Ken ngai hi tia. Bangbang in le Pasian um ahi ciang cia nuam lele maw. In a thugen khit ciang a, ai le nang bang UPC na hi le na kikhop ciang dialkang khim ve te maw ka ci le, pa aw a thum tak nei ngei ci le. Tua dialkang khim a a kikhop uh zong Pasian maipha zong maw e maw. Ya. Ya, ka behte mah i tampi tak a om na mate, Pu Thang Za Kam pawlte bang Pasian maipha mu zon nading a kiniamkhiat kul hi cin phanat bang bulh lo in pai kiangkiang zawzen mate. Tua zong a phanat thu tetta pai ciang zong a sia. Pasian maipha mah a zonna mah uh lele maw. Sanggam RC te bangin ka cih zel mah banga Topa Jesu maipha mu nuam sen uh a, ma zi bang mai et phot zawzen, a nu bang mai et kei, tua pen Pasian maipha a mu nuam lua uh hi zen ahi. A hoih lua. Tena ki i cih i paizia tuamtuamte tawh Pasian maipha kizong te. Ai he bia Lai Siangtho ah pan upna lo tawh kuaman Pasian lungkimsak zo. Tua upna pen bang hiam ci-in ah kei tumtakin kai ci tuan. Topa Jesu eite tan ding a hong sawl, eite tan ding a hong sawl pen eite in ah, aw, ka honpa, ka gumpa hi ei, kei hong tankhia pa hi ei, ci-a i sanna in ah Pasian lungkimna hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu zong amah honpa gumpa na kisang lo ahih manin buai cih taka buai. Topa Jesu tui tung pai ding buai lo, huihpi daisak ding buai lo. Misi sa thawhsak ding na liang a buai lo. I Topa buaina. Johan a lian 14 a neu 1-na, note lungmang kei un, Pasian um unla, kei zong um un. Tua mun pen ah Pasian um unla, kei zong um un a cihna mun pen Mangpau in ah command, thupiak hi lo in ah request. I Topa Jesu in tua bang in hong request ngeungau na hi a. Tua mun ah Topa Jesu Honpa Gumpa i san leh Pasian lungkimna kingah. Pasian lungkimna pen Lai Siangtho sungah kei muh khop tanin ka et ciang mun khat a om ahi ve. Topa Jesu tui kiphum hong thawhto ciang vantung panin aw khat ding a, hih in ka lung hong damsak, ka lung hong kimsak, ka it ka tapa hi a cihna, mun bekbek a ka lungkim a cihna, Pasian hi a lungkim a cihna om ahi ve. Tua lo Lai Siangtho sung peuhmah kei bangin a mu lo zong a lungkim lo takpi mah. Mihingte tungah Pasian lungkimna om dek suai lo. Pasian pen mihingte tungah lungkim nai lo. Tuni dong lungkim nai lo. Tua ahih manin a tapa eite a tan ding a hong sawl, a tapa thumang taka hong pai pen lungkim mahmah ahih manin, hih in ka lung hong damsak, ka lung hong kimsak, ka it ka tapa hi. Tua cih mah bangin Pasian Topa Jesu tungah vantung ki-ukna authority khempeuh na na pia ahih manin ah, Topa Jesu in kei min suang loin kuamah Pa kiangah tung kei ding hi a ci. Tua na hi a, Topa Jesu tungah authority khempeuh a ding a. Tua hi leh Topa Jesu lungkimna i en to deh. Topa Jesu lungkimna pen bang hiam cih leh, Nikodem khat vei Topa Jesu kiang va pai. Topa aw, gupna ka ngah nin, vantung gam ka ngah nin bang ci hiam ci. Kei ngaihsutna ah Topa Jesu deih pen, vantung gam ka ngah nadin bang ka hih diam cih mi khawng Topa Jesu deih lo. Tangval haupa zong khat vei va pai. Topa, vantung gam ka ngah nadin bang ka hih diam? Topa Jesu deih pen bang ka hih diam cih hi lo. Topa Jesu genna, biakinn sungah mi nih in thu ngen, Farisee pan zong ngen, siahdong pan zong ngen. Farisee pan a hih zawhna teng gen daudau. Pasian in ngai hi ciah. Tua leh siahdong pa thungen diang kipan. A cih nading thei mahmah lo, Topa, mawh nei mi kei hehpih na cih leh, tua pa mawh maisa in ci. Topa Jesu deih pen, Topa, mawh nei mi kei hehpih in cihna hi. Topa, bang ka hih diam ci lo. Bang hang? Eite in hih zo lo ahih mana, amah hong kumsuk a eite hong tan. Topa ka Gumpa hi ci, kei hehpih o cih ziau Topa Jesu deih hi. Tu laitak khangthak Farisee Khrih tampi tak om ahi. Topa Jesu sisan hong gupkhiatna pampai in ah gamtat luhek. Pawlkhat bang zu buai a buai, pawlkhat bang khaini buai a buai. Kei bang zate lelkai ve. Ka cihnopna a Pasian um lo zong hi keng e, a piangthak lo zong hi keng e. Tuate tawh kei buai lo. Jesu zong buai a um lo kai. Tu laitak a pastor pawlkhat a buai bek hi maw? Ei mite in pen na za bang kidek lecin Pasian a nuam mahmah ding a sa. Na khaini bung mah pai lang lecin pakta mahmah ding a sa. Na theih ngei ding den a gen. Zong YouTube khawng na mu khin kha ni uh cin. Am pau. Mangla zong siam, guitar zong siam. Zu ne ne, a kham den kei pen. Tawlkhat sung zu ne lo. Zu a nek lo ciang nga te lim tena am pau piang takin zu ne lo ci. Tua ne nawn lo takpi ai ve. Tua le nupi khat va pai in am pau kiangah, "Ma tapa, Pasian mahmah hoih lua, nang piangthak in zu kidek," a cih leh am pau in, "A piangthak a zu kidek hi zenzen, ken zu nek a cimtak hi," ci. Zu nek cimtak khat khawng mi siangtho a tua tapidawte hi a. Pa Lai Siangtho zong tel kei mai hang. Doctor zong hi zahta om napi hang tel kei mai hang. A doctor uh lak kik ding lai zenzen. Topa Jesu mi siangtho cih kua? Topa mawh nei mi kei hehpih in a ci pa. Mawh maisa in ci. Tua khit ciang Lai Siangtho siam ka sak mahmah. Topa Jesu taklam a kikhai pa. Topa Jesu taklam a kikhai pa in ah si dih ta. Ka kha koi teng tung ding cih hong pat a. A kianga kikhai pa a muh tak ciangin ah, Pasian Tapa hi lam thei, vantung ki-ukna ama khut sungah om lam thei. Singlamteh tung a kikilh cip hang a nungta Pasian Tapa hi lam thei. Hih pa si lo ding hi cih thei. Vantung gam nei ahi lam thei, aman vantung gam a tung in ci leh kitung ding ahi lam thei ahih manin, Topa na gam na tun ciang mangngilh ken a cih leh, sanggam Zote khat in Topa Jesu Kawlpau sak in, Topa na gam na tun ciang mangngilh ken a cih leh, Topa Jesu in zong za ba leh ci a khu. Topa Jesu tui phumte hi zen leh, Topa na gam na tun ciang mangngilh ken a cih leh, tui na kiphum nai a, peuh ci dih leh. Topa Jesu AG te hi leh, kamtawm na pau te a, peuh ci dih. SDA te hi leh, voksa na ne a, peuh ci dih. Tua ci peuhmah lo, Topa Jesu kum 33 leitung a vak sunga vantung gam tung ding a bai ni ma gen tua pa bekbek om. Amen. Amen. Tunin Pasian maipha i ngah nadingin ah Topa Jesu kiangah surrender. Ka pai kawikawina pawlkhat ah, Sia Kham Khen a na thugen hoih mahmah napi in gamtatna gen kei teh. Gamtatna ken zong zui zo keng kong gen a, nong zong zui ngap kei ni. Kam kha muai lo tak. A Topa Jesu in leitung a midik khat zong om kei ci khin lungsang. A hiang na tel thei ding uh nong gen ni. Siamazi numei tuitawi nu tuitawi ding a pai laitakin ah, a piahtana pen bang hiam cih leh, mi tawh kimu leh mu lo ding. Mi tawh kimu leh ama dia piahtana lua, mi in cilphih ahih kei leh mukpik san a, ko gawp ahih cianga mi tawh kimuh pen ama dia piahtana lua. Tua ahih cianga mi tawh kimuh limlim lo ding pen, mi tawh kimuh pen ama dia piahtana ahih cianga mi om lo kalang pai. Thu bel sau gen kei ni. Tua tuikhuk kianga Judah tangval a na tu khat tawh kiho tak ciang, Israel mite a khang a khang a, a lametet a lametet, a ngakngak a ngakngak uh David suan pan a hong piang ding Messiah ahih lam hong theih tak ciang a piahtana hong kilaih. Dena a piahtana bang kuamah tawh kimu lo ding. Tua tangvalpa tawh hong kiho taktak ciang Messiah ahih lam hong theih tak ciang a piahtana hong kilaih. Kuamah tawh kimu lo ding panin mi khempeuh tawh kimu ding, tua teng Jesu kiang paipih ding ci piahtana hi. No piahtana laih ding kei hi. Jesu tawh na kimu leh na piahtana uh Jesu nong laih kei leh ken nong tampih dih lo ding kei, zing ciang a zim ni ta. Ken hong ci leng zong kei om sung hoih kha mah ni uh teh. A hiang kei om nawn lo ciang no uh tun ta ni uh teh. Ama min in Emmanuel kici ding, Emmanuel khiatna neite tawh Pasian om khawm hi. Tua Jesu Emmanuel tawh na om khop uh leh, aman na piahtanate hong laih leh kip bek ding hi. Mihingte pilh tawh kikip lo ding hi, ci-in ah gen ing. Ko Zogam Gospel te message pen a tom in ah tua teng hi lel hi. Gupna thu pen pawlkhat bangin tentan pia in, nipi khat bang sawt e maw? Ken an guai uh pammaih sa lua. Pasian lungkimna in ah Jesu tung om. Jesu lungkimna in Topa mawh nei mi kei hehpih in cihna hi a. Ci lecin gupna ngah dih pah. Tua pen nipi khat bang tentan i kipiak pen i ni tha mahmah lo pammaih e maw, US bang i le senpi lo mate. Hong i kiho thei dia ci zen te na i ciang ua maw? Tua hi na gupna pen. Gupna pen koi gengen kul peuhmah lo. Pasian lungkimna in ah Jesu tung om. Jesu lungkimna in Topa bang ka hih diam ci lo in, Topa mawh nei mi kei hehpih. Topa na gam hong tungsak in cih ziau ding kim lai. Topa bang ka hih diam cih ni lo pen bel Topa Jesu a simmawh hi uh teh. Aman na ken tu sem kin ven maw? Nang sep sawm lai mate. Topa Jesu sisan pampai a, khaini peuh, tuibuk peuh, sisan mun a koih phial maw? Thugen tampi tak om hi. Mailam mun a, tuate pawl na thugen ding bang hiam ci-in sit phot un la, tua khit ciang na pawl gensak pan maw? Pharisee khangthak, Pharisee tampi tak. Gupna i cih bang ka hih diam tawh pen bel kuamah vantung ah mah kitung ngei ding. Pasian nasep huh dih kul lo. Topa Jesu a vekpi a sem khin ven maw? Pasian nasep huh kul lo. Abraham te nupa in Pasian nasep na huh e. Pasian in tangpen in a ci ta deuh zangin ah, Nang la teek ta cin ei nu pai lo sia zek kei le ci na. A sila nu tawh lupsak khopsak tak ciang Pasian na kheh lua kisa. Kum 16 vilvel. A Viangte nupa hopih nawn lo. A hopih kik ciang zong a zak nuam huai lo kam tawh hopih. Na tapa i zet tong bia in. A Viangte nupa. Buk khu vei cih takin vei ing in ahi zongin ah. Kidem nai lo ahi ciang a panna ka ngah kei bang a zong phamawh.